Saan na kaya't ni Siak titured ni Sika nagtutubo? Kaya't kadipay ni Sika ti agyan dito isla wano papanawan ka. Sigod kami dito isla, senyor. Apay apapanawan na kami. Kas makita yo, ado kami ditoy. Alright, no nabayag ni Sika yo ditoy, no awan pamanagnak, nakukwayo ditoy. Awan mat dokumento, nakukwayo dito na isla. Awan sarbini da kayo na tao. Anya ka diti umayo nga ramidan ditoy. Senyor, kunam ka ni Siak. Masapol, nagtamad ni Sika ka ni Siak. Dita kayo pa. Saan kayo mat a Diyos apagtamdan ko ma? La, bastos na yan na tao. Sana mabalin ni Siak dahil dyan na awanan amo. Ignorante.